Hello, hello. Pa khuan hoih mahmahte lakah i vak kawmin Pasian thu kikum ni maw? Tuni-a i kikum nop thu pen Pasian thu sim a cih banga, Pasian thuthuk i cih banga, tua thu tawh kikum sin ni. Pasian in ah mihingte kianga a gen zel, kamsangte kianga a gen zel hi napi-in, mihingte i leh mihingte bek ahi lo, vantung mite nangawnin a tel siang nai lo, a tel siang nop mahmah, a theih nop mahmah thu tua kikum khawm ni. Tua i muh bangin mihingte bawlsa hi a, huante hoih mahmah a, ahi hangin hihte pen mihing bawl bek hi a, ahi hangin hih a pakte pen Pasian bawl ahi hi. En mihingte in suanin, mihingte in tuibuakin, ahi hangin a palhsak le a nungtasak pen Pasian ahi hi. Khatvei lai-in dawimangpa bawlna hangin mihingte Pasian kiang pan kigamla hi. Ahi hangin tua banga Pasian kiang panin hong paikhiat uh ciangin Adam le Eva in ah zong kik het lo hi. Pasian in zong kik hi. Adam aw, koi om na hiam ci hi. Piancil 3:9 sim lehang, Adam le Eva in Pasian mu ngam loin huan sungah, pak lakah, sawlkawm lakah, ahi hang Pasian in zong hi. Hih thu, Pasian thuthuk le Pasian thusim i gen nadingin Pasian tungah a masa penin ki-apna nei ni. Kote hong bawl, hong piangsak Topa aw, nangma bawlsa pak hoihte mihingte bawl ahi het lo tampi tak ka tel zawh loh uh om a, tuni-in ka vanzatte uh thupha hong piaksak in, kei zong hong cidamsak inla, hoihtakin hong gen theisak in. Nang nong itna ahih manin thuthukpi hi a, Topa aw, nong hehpihna tawh kei bek hi lo, vantung mite nangawnin a theih khit zawh loh le a theih nop mahmah thu hih lai-ah ka Zo mipihte, gupna a lunggulh mi khempeuh tawh kikum ding ka hih manun, na Kha Siangtho in nong makaih ding a tawp dong ka Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Adam le Eva hong khialh khit ciangin maw, Eden huan hoih mahmahte a kem dingin, a cing dingin Pasian in Adam a sawl hi a, ahi hang maw, Adam in amah sangin dawimangpa gulpi thu a man zawk manun huan sungah om thei nawn loin hong paikhia uh hi. Hong paikhiat uh ciangin amau adingin lamet om het lo laitakin Piancil a lian 3 a neu 15 ah huan sung tektek mah ah Pasian in kamciam na pia hi. Gul in khem a, gul sungah dawimangpa om hi, Satan om hi. Tua manin Topa Pasian in gul kiangah, nang gul, na suan na khakte le hih numei suan le khakte kikalah kilangneihna, kidona ka koih ding a, nang in numei suante a khetulna thu dinga, amah in na lu hong tuanzan ding hi, ci-in gen hi. Tua pen kamciam masa penpen hi a, gupna thu hong kigenkhiat masa penpen hi. Mihingte bangzahta i mawh hang Topa in nang le kei a ding, mihingte a dingin Eden huan pan ngawlkhia. Ahi hangin Eden huanah a lut, i lut kik nading lampi hong bawlsakna hi. Tua lampi hong bawlsakna pen thusim ahih kei leh thuthuk kici hi. Bang hang? Bang hang hiam cih leh mihingten tua thu tel zo lo hi. Mihingte gen loh vantungmi in zong tel zo lo ahih manin Pasian thusim, Pasian thuthuk a kici hi. Tua a Pasian thusim le Pasian thuthuk bang hiam cih leh, khatna ah ei le ei kihon thei lo hi ci-in Paulu in Roma a lian 5 a neu 6 le 8 ah na gen a, midikte a tang ding, a si ding om thei ding hi. Ahi hangin midik i hih loh lai, mawhnei i hih laitakin Topa Jesu hong si hi ci-in Paulu in na gen hi. Midik tang ding bel a si ngam ding zong haksa dingin a hang om thei ding hi. Ahi hangin mawhnei i hih a, Pasian galte i hih laitak nangawnin Pasian in a Tapa hong pia a, ei tang dingin hong sisak hi. Tua pen vantungmiten zong tu dong tel nai lo uh hi aw. Mihingte tel loh cih thadah vantungmiten zong tu dong tel khin nai lo ahih manin tua pen za nuam mahmah uh hi, ci ai ve. Peter masa sungah dente gen hi. Hih lai-ah Eden huan pan i paikhiat khit ciang Pasian in koi lai-ah om na hiam Adam aw ci-in sam ci khin hang. Piancil a lian 3 a neu 9 maw. Tua ciangin Eden huan i lut kik nadingin Topa in bang hong kal hiam cih leh, Adam le Eva kiang le ei mihingte kiangah i mawhna i kisik ding hong kal hi. Khial mah ing ei Topa, hong maisak o i cih ding hong kal hi. Tua khit ciangin tua a kisik kik mite pen in a kisik kikna lim uh lah nadingin kituiphum ding hong kal hi. Tua manin ah Roma a lian 5 a neu 9 pan 11, a lian 6 a neu 6 pan 7 ah limtakin kimu thei hi. Tua hileh Khazih tawh pumkhat suak thei ding hi hang, ci ai ve. Mosi hun lai-in Israel mite a makaih lai-in Mosi kiangah Pasian in gul gilo a lan ciangin gul tuk peuhpeuh si ahih manin Pasian in dal gul bawl in ci-in sumngo bawl, gul khat bawlsak hi. Mi tampi takin hong dong hi. Bang hangin dal gul bawl hiam? Vakhu no mel khat, tuuno mel khat Jesu lim ahih leh, bang hanga tuate lim cing lo a, gul lim tawh Jesu lim cingsak hiam ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen nang le kei hangin mawhna suaksak hi, ci zen ahi ve. In Korintu nihna lian 5 a neu 17 le pan 21 i sim leng, mawhna a thei lo, a thei ngei lo Topa Jesu pen mawhna suaksak hi Pasian in. Tua hi leh Paul in a genna ah Galati lian 2 a neu 20 ah, tua manin kei a nungta hi nawn loin maw, kei sungah Topa Jesu nungta ta hi. Mihingte in upna hong kal hi. Tua upna pen zung kha ding, kip ding, kip tawntung ding, kip taka om ding, Galati lian 2 a neu 5-te ah. Tua ciangin Galati lian 1 a neu 23-te ah, thu um mi khat kip ding, ling lo ding, le a upna leng kawikawi lo ding, tatsat lo a om ding, a tawntunga upna nei ding. A gentehna ah Peter bang thong sungah a om laitakin pawlpi mite in thu ngetsak a, tua panin vantungmi in hong hotkhiat ciang, Mark te inn ah pawlpi mite thungenna a om pen Peter tua takah va lut hi. A kongkhak va kiu hi. Khatvei bek a kiu hi loin kiu, kiu, kiu zomzom ahih manin nungak khat Rhoda a kici in va ngaisim in ah Peter aw hi cih thei hi. Mala takin a kong hong nai loin lehtai in mihonpite kiangah Peter aw hi ve aw, kong a om pen. Amau pen Peter a zing cianga kithat ding ahih mana nakpi a thu a ngen uh hi. A lawmte in um lo hi. Ahi hangin a va ngaih uh ciang Peter na hi hi. Tatsat lo a kiu ahih man hi. Pasian a zong tatsat loin i kiuh kul hi. A tawntunga i kiuh kul hi. Paul in zong Timote kiangah a upna pen Timote masa a lian 4 a neu 16 ah, na upna maw, kiptakin len in, khah kei in ci ahi ve. Dawimangpa in zuau thu tawh thuhilhsia tampi tak khem in ah, khatvei gupna i ngah nak leh kitan thei lo hi, ci ahi zongin, tuate khempeuh pen Lai Siangtho tawh kilehbulh hi. Pasian ahih leh kip tawntung ding, zung kha ding, kiptaka om ding, huihmut banga kilok lo ding, tatsat lo ding, a tawntung hi ding, cih pen Timote masa lian 4 a neu 16 ah zung kha ding cih pen Lai Siangtho Thak sung khawng zong tam mahmah maw. Mate lian 7:25, Efesa lian 2 a neu 20 te ah kip tawntung pangcin ten, Greek te in tua pen ling ngei lo ci, ling mawkmawk lo. Gospel tangthu ah gospel i cih pen limtak na ngai lecin gospel i cih banga, gospel pen Topa Jesu min tangin ding ahi aw. Israel i cih kua a, Topa Jesu ahi aw. A tawntung kumpi, vanglian kumpi, Emmanuel cihte, a tawntung Pasian cihte, Topa Jesu min dingin khuavak cihte, leitung ci cihte, Jesu min tangin a ding hi. Mi tampi takte upna khatvei i up khit teh a dang kul nawn lo cih pen i a man lo, Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Gupna ngah khin in, kitel sitset in, kitan nawn lo hi cih pen dawimangpa message hi zaw hi. Pasian a bel kiptakin len ding, kho ding, hoih lo ding, upna nei na kisak leh na puk loh nadingin kidawm in ci zaw lai ahi ve. Kipuk thei, kituk thei. Tua manin ka midikin sagih vei a puk hang bangci sagih vei thokik ding hi. Tua manin Pasian in nang le kei ading a geel pen a tawntung adingin hong geelsak hi. Tua mana Paulu in a sih ding ciang a nunung penpen in te Timote nihna bu gelh a, tua a lian 4 sungah bang kammal pau hiam cih leh, amah thong sungah om hita in a si ding hi a, kilakhia le zong kithat ding hi ahih manin, tai nading lam a mong dongin ka tai zo hi. Upna thu ka kem zo hi. Tua kipan dikna lukhu kei ading hong kikoihkhol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh thukhenpa in tua lukhu hong pia ding hi. Keimah bek hong pia kei ding hi. Amah hong kum ding a lamen mi khempeuh zong hong pia ding hi, ci-in na gen hi. A sih ding ciang bekin gupna ngah mahmah ning ei, bangmah tang nawn lo. Korintu masa lian 9 sungte ah bang kammal na pau hiam cih leh, ute naute aw, ken hong hilh ing a, kei hong hilhna hangin mi tampi takin gupna ngah a, ahi hangin kei mahmah gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi tumin ka kibawlsia hi, ci hi. Tumin kibawlsia a cih bakhiatna ah kidek, kidam, kisek, tua teng khempeuh a genna hi. Mate lian 13 a neu 35 ah, leitung piancil a kipan a ki-imcip thute ka pulak ding hi, Topa Jesu in ci hi. Tua pen bang hiam cih leh, Topa Jesu hong suahna, hong sihna, a thawhkikna, a vankahna, hong paikik nading, tuate hi, ahi hi. Pasian hong itnate, Topa Jesu hong sihna panin Pasian in bangzah ta in hong it hiam cih kithei thei hi. Pasian thuthuk i cih banga, Pasian thusim i cih banga, Kolose lian 1 a neu 26 ah en le hang, tua thusim maw, khang tampi le hun sawtpi sung kiselcip a, ahi zongin tu-in ama mi siangthote tungah hong kilangkhia ta hi. Tua thusim pen Paul in pawlpi mite kiangah bang ci gen hiam cih leh, aw, dena ka cih bangin Jesu hong suahna, hong sihna, hong thawhkikna, a vankahna, hong paikik nadingte, nang le kei gupkhiatna i ngah nadinga, nang le kei Eden huan pana i pu Adam le Eva te, i pi Eva te kihawlkhia napi-in, tua lai mun i tun nadinga lampi hong sialsakna pen, Jesu hong sihna gupkhiatna thu pen thusim thuthuk ahi hi. Tua pen Lai Siangtho in bang na ci gen hiam cih leh, Peter in a genna ah, Peter masa a lian 1 a neu 20 ah na en le uh cin, Peter in leitung pian ma pek a a kibawl khin, a kingaihsun khia khin, limtaka a kigel khin, a kivaihawm khin hi ci ai ve. Awmtawm thu a kigel hi lo. Topa in Eden huan ah Adam le Eva a hawlkhiat malimlim a, before the foundation of the world, the lamb was slain, the planning pen, hih gupkhiatna, mihingte hotkhiatna ding pen leitung pian ma pekin ah a kigel kholsa hi. Tua pen a thupi mahmah, a lungdam hoih mahmah hi. Tua banga a kigel khol pen Peter masa a lian 1 a neu 10 pan 11 a sim leng, kamsangte tungah na gen suksuk hi. Kamsangte tungah lak suksuk a, kamsangte tungah na hilh kholkhol hi. Tua hi napi in, tua zah a kamsangte tungah a gen thu pen Peter masa a lian 1 a neu 12 ah sim lecin, vantung mite kiangah zong a vekpi-in kigen khin nai lo a, a vekin thei khin nai lo uh hi, thei nuam mahmah uh hi, ci zen hi. Hampha mahmah hi hang. Tua pen van thak le lei thak ah nang le kei in i sin ding Pasian thuthuk, Pasian thusim i cih pen nang le kei hotkhiat nadinga Eden huan pan a taikhia khinsa, Eden huan i tunkik nadinga hong sialsak lampi pan hi. Tua thu pen thusim, thuthuk, cikmah huna a kitel ngei lo ding Pasian hong itna hi a, tua Pasian hong itna pen thuk lua ahih manin van thak lei thak i tun hang a tawntung a tawntunga i sin toh ding, vantung mite in zong a tel nai loh thu pen, a tel khit loh thu pen Topa Pasian hong itna hi. Hih lai-ah tua thusim thuthuk i cih pen hih leitung hong paite Mate a lian 15 neu 24 ah Judah mite kiangah kilak masa pen hi ci ai ve. Judah mite kiangah a kilah ma-in zong Adam le Eva kiangah kigen khin hi. Piancil a lian 3 a neu 15 dena kong gen. Nang gul na suan le khak le numei suan le khak kikalah kidona, kilang neihna ka koih dinga, nang gul in numei khetul na tu ding hi. Singlamteh ah pen gul in numei khetul tu hi. Numei i cihte pawlpi hi a, Topa Jesu a gen nuam hi. Dawimangpa le Jesu kidona pen vantung pan kipana hih leitungah kizom suak a, dawimangpa le dawi gilo teng khempeuh vut le vai a suah masiah a kizom ding hi. Tua Adam le Eva khit teh tu hun nunung ciangin a vekpi in nang le kei kiangah hong kilang ta hi ci Galati lian 1 a neu 27 ah. Tua manin a kiselsim nawn lo thu khat bang om lai hiam cih leh glorify, glorification, justification pen singlamteh a hi a, Singlamteh a gupna thu khempeuh justification kici a, upna tawh diktanna hi a, vantung biakbuk ah tun Jesu om a, biakbuk sungah mawhsut a, midik teng ading bek vantunga biakbuk ah na sem ahih manin, tua pen upna tawh sianthona, sanctification kici hi. Tu laitakin nang le kei pen i nuntak ding pen justification pen singlamteh a gupna khempeuh hi a, singlamteh a thuakna khempeuh hi a, tu laitaka biakbuk a sepna pen sanctification, upna tawh sianthona, na pa uh a siantho bangin siangtho siset un hong ci hi aw. Singlamteh ah bel mi khempeuh ading hi a, vantunga pen ahih leh gupna ngahte ading bek hi. Mi khempeuh ading hi lo hi. Justification ahih leh, upna tawh diktanna ahih leh, Jesu a um mi khempeuhte ading, mihing khempeuh ading, zawngkuh le ngau ahi lo khempeuh, mihing khempeuh adingin singlamteh ah man khin a, biakbuk a pen mihing khempeuh ading hi lo hi. Nang ading zong hi lo thei. Gupna na ngah nop kei leh nang ading mawh kisut lo thei. Tua ahih manin gupna ngahte ading bek mawhna kisik a, Pasian a zuan khempeuh, Topa siangtho banga a siangtho khempeuh, Jesu nuntak banga nuntak a ut khempeuh ading bek hi. Tua manin Peter masa lian 4 a neu 17 ah, "The judgment begin in the house of God," ci hi. Thukhenna pen Pasian innkuan pan kipan hi ci bek hi. Pasian innkuan ahi lote ading thu kikhen nai lo hi. Tua pen kum 1000 khit ciangin kikhen ding a, tu laitaka thukhenna pen investigative judgment kici a, upna tawh thukhenna hi a, tu laitak i nuntak laitaka thu hong khen hi. I sih ma-in tua thukhenna om a, ahi hangin mawh neite ading ahih leh kikhen lo hi. Bang hun ciang hi e? Kum 1000 man khit, hih leitungah kum 1000, vantungah kum 1000 i man ciang, Korintu sungah Paul in, nang le kei in zong dawite le vantung mite thu nangawn khen ding hi lo i hi hiam a cih pen, tua pen executive judgment kici hi. Tua manin tu laitak pen justification by faith, singlamteh ah pen, oh, sorry, singlamteh ah pen justification by faith. Tu laitaka biakbuk ah pen sanctification by faith. Topa Jesu hong kumsuk dingin mi siangtho teng hong lak ni ciang, Thessaloni masa lian 4 a neu 16 pan 17, 18 te ah le Korintu masa lian 15 a neu 51 pan 55 ah, Topa Jesu mahmah vantung pan hong kumsuk in ah, a si mi siangthote hong thoto ding a, midik a hing laite tawh vantungah hong lato ding hi. Glorification, upna tawh minthanna i cih pen gupna cial thumte tua bangin kimu thei hi. Tua manin Topa Jesu pen gospel i kici a, gospel a cih bang hiam na cih leh Topa Jesu gen nuam hi. Topa Jesu mintang hi. Galati lian 1 a neu 28 ah, Khazih Jesu sungah mi khempeuh a picing suah theih nadingin mi khempeuh thu ka hilh uh a, picin kul hi. Naungek hi nawn lo hi. I hih bangbangin vantung kipai lo ding hi. Picin kul hi. Pasian banga siangtho kul hi. Sanctification, Topa Jesu na up leh i up leh aman tua tak a tung dingin hong makaih thei hi. Mihingte hihna hanciamna tawh a piang ding hi lo hi. Tua khat mangngilh kei ni. Kidophuai thute zong theisakin Khazih thu ka tangko uh hi, ci-in Korintu Kalawte lian 1 a neu 28 ah na gen hi. Paul in gospel ahih kei leh Jesu thu bangci hilh hiam? Khatna, singlamteh thu, Jesu si hi, thokik hi, vantungah kah hi. Tuate singlamteh a sang khinte mawhbang lo dingin Jesu in makaih thei hi cih pen Kalawte a lian 28 le, a lian 1 a neu 28, 29 i na up nak le na lunggulh nak le a siangtho Pasian tawh kibanga siangtho thei dingin Jesu nuntak a nei thei dingin Topan hong makaih thei hi. Bangci sep ahia leh Jesu in Khristian khat i upna le gamtat dan ding hong hilh hi, ci-in Thesalonika a lian 2 a neu 15 ah gen hi. Gospel nialte zong a thuak ding genkhol hi. Mawkmawk lo, a thuak dan ding zong hong hilh khin hi. Thuziau hilhte a lauhuai zia zong hong hilh khol hi. Sawltak a lian 20 a neu 29 pan 30 ah maw? Greek kamin ah mature cih pen teleios ci ahi ve. Tua pen original Greek a khiatna pen gen bang lo, perfect, mawhna bang lo ci-in gen bang lo thei-in a om ding Topa hong deih hi. I ngimna bulpi, Pasian hong deihsak bulpi pen, Pasian thusim pen, Pasian banga nuntakna, Jesu banga nuntakna, tua pen Topa hong deihsak hi. Paunak a lian 14 a neu 12 ah, mi khat in lampi man mah e a cihte pen a tawpna ah sihna lampi hi thei hi. Biakna tampi tak om hi. Ahi hangin a vekpi in vantung hong tun het lo ding hi. Tua manin bangin nuntak tawntungna lampi hiam cih i kan ding hoih hi. Zuau thugente bangci tel ding hi hiam? Pasian thu le thu lo bangci tel mawk ding hi hiam? Nak baih. Isaiah a lian 8 a neu 20. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, because there is no light in them. Pasian thukham sawm le Jesu teci panna a neih kei leh tua thugenpa, tua thugennu Pasian thu um, Pasian um hi lo hi. Dawimangpa zat hi. Pasian zat hi lo hi, ci-in na ciamteh in hong cihna hi. To the law, Pasian thukham, and to the testimony, Lai Siangtho, Pasian Topa Jesu thugennate, tuate a neih kei leh teet na ci lel in. Tua manin Pasian thuthuk le Pasian thusim i cih maw? Topa Jesu hong sihna, a thawhkikna, van a kahnate Pasian hong itna hi a, Pasian in hong it luat manin, Pasian in a migi Pasian, itna Pasian ahih mah bangin, dawimangpa a galpa zong ama piansak hi a, ahi hangin a vangliatna lakkhiatsak lo mawk ahih manin, dawimangpa in tornadote, tsunamite, meikangte, zinlingte, mitphial banga hong bawl ciang, nakpitakin mite in dawimangpa vanglian sa uh hi. Khatvei lai-in Topa Jesu gunkuang tunga a ihmut laitakin gimlua mahmah ahih manin, huihpi nunga tuihual kivei hi. A tembaw tum dingin a lau laitakin a nungzuite'n a sap ciang, Topa Jesu in bang ci a, "Huihpi aw, dai o," ci ziau. A huihpi taisa uh hi aw. A taktaka dawimangpa kianga a ci hi aw. "Hei, dai o, tua cih se kei o, na mitphial bawl, bawl nawn kei o," a ci ai ve. A piaunel a tunte a gungal a tun ciang, a pai uh leh han sung panin ah dawi gilote lut mi nih, pasal nih hong pai in ah, khatpa lauhuai mahmah in nungzuite vilsa in gunkuang sung kiden na kik uh hi. Topa Jesu in tua mihaipa pen a lauhuai danin mu loin, dawimangpa tel mahmah lel ahih manin, "Hei, ama sung pan paikhia o, amah khoih nawn kei o," ci ziau lel hi. Topa Jesu in dawimangpa ei muh bangin mu lo a, a ciacia in mu ahih manin nak lau lo hi ei. A paute dawimangpa ding lel hi ei. Tua manin Pasian a migit luat manin, a lungnem luat manin, a lungduai luat manin, nang le kei in a mitphial teng i et ciangin lau gawp hi hang. Dawimangpa vanglian sa hi hang. Khat veivei mi tampi takin ah Topa Pasian mawhsak thei uh hi. I tungah natna a om ciang, lungkham sinkham a om ciang, Topa kimawhsak thei hi. Pasian hi ngei lo hi. Siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian kiang pan hi. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia henla, upna kilamthatna le Pasian muanna, thuman theihna hong suaksak ta hen. Amen.